Egbea, míama kple mi sidzedze nufiafia si tso Supreme Master Ching Hai gbɔ kple axa siwo ɖe tso nuwlawla aɖewo ƒe mama, agbalẽ nuwlawla si le gbɔgbɔme subɔsubɔ fafa aɖe me. Kpɔ nyuie be nàɖu nuɖuɖu kɔkɔe. Kpɔ nyuie na wò nuɖuɖu ale be mègalé dɔ o eye nàna wò ŋutilã kple susu woakpɔ tsakatsaka o, ale be nu sia le emegbea woaxe mɔ na wò gbɔgbɔ me ŋgɔyiyi. Menye be Mawu tsɔ ɖe le nu si míɖua me o, gake ne mígblẽ nu le míaƒe lãme kple nu manyomanyowo alo nuɖuɖu makɔmakɔwo abe lã alo nuɖuɖu si do tso lã ŋuti, ekema míaƒe ŋutilã kple lãme gakple ahɔhɔ̃meŋutilã woagblẽ eye woatsaka. Ne le alea, mímate ŋu nɔ nutete me aɖe susu wòakɔ o eye mímate ŋu nɔ anyi kpoo o, ale be ne míake ɖe dziƒokpɔkpɔ kple nunya ŋuti. Ne mído tsakatsaka míaƒe lãme, susu me kple ʋumea, seselelãme teƒe hã akpɔ tsakatsaka, ke mímagate ŋu nɔ nutete me aɖe susu dzɔdzɔ o. Eye ne mínɔ anyi be míayi mía ɖokuiwo me la, mímate ŋu nɔ anyi kpoo o eye míado kpo vovo. Nenye be ate ŋu nɔ anyi nyuie hã ayi mía ɖokuiwo mea, míaƒe nukpɔkpɔwo ado viviti kple nu baɖawo tso nu manyo siwo mítsɔ kɔ ɖe míaƒe lãme. Ke menye be Mawu tsɔ ɖe le nu si míɖuna me o, be metsɔ ɖe le eme o. Ɖeko wòle abe ne míedzi la nɔ abe Mawu, míɖo la dze aye na nusianu si míawɔ, be nusianu si míaɖu anɔ kɔkɔe, ale be míawo hã míanɔ kɔkɔe le lãme, nuƒoƒo kple susu me. Nu si míaɖu mekam o, gake nu sia nu si míaɖu la awɔ dɔ le miaƒe gbɔgbɔ me, miaƒe lãmesesẽ, miaƒe nɔnɔme, miaƒe agbetɔnyenye ƒe dzɔdzɔme, miaƒe agbenɔnɔ, miaƒe nu xɔasiwo le agbe me. Nu sia nu ku ɖe esia ŋuti. Tso esime mile xixe sia me, nu sia nu wɔ dɔ le mia dzi. Esia ta miadze agbagba be miaɖu nuɖuɖuwo si kɔ, nuɖuɖu si mahe gbɔgbɔ me ƒe agba gã va o, esi nana fukpekpe vi ɖe ko ne miawo ŋutɔ ŋuti ko. Elãwo ɖuna aya sugbɔ. Wovɔ̃na ku. Wodina be yewoanɔ agbe eye ne wozi woa dzi ye woku matsimatsi ɖo mía ŋutia, nyateƒe ewɔ abe vɔvɔ̃ gakple dzibibia tina woaƒe lã ke míɖuna me. Enua ŋutie mítrɔ zuna ame dzeaglãwo, tsina dzadzadza, bina dzi eye gaɖewo me wowɔna tukaɖa sigbe aleke elãwo nɔna keŋ gbɔ va kuna nene. Nu ɣlaɣla, nu si wònana. Gbɔgbɔmenufiala ɖe nɔ India. Subɔla 500 ye nɔ esi. Nufiala gbalowo ko wònye, menye nufiala gã aɖeke o. Gake ele ate ŋu kpɔ sɔme. Ɖewomahi ele ate ŋu nye exɔ ve nufiala. Nyateƒe, ne yi azãɖuƒea, ne ame ɖe nɛ nu ɖe, mekplɔna yeƒe nusrɔ̃lawo yina o. Ye ŋutia, gbe ɖeka nusrɔ̃lawo bi dzi eye wogblɔ be, Nufiala, ne le yi azãɖuƒea, wò ɖeka koe yina. Edɔ ko míawo ya míwɔna, gake wò menana míawo tsã dzidzɔkpɔkpɔ o. Fifia, ne wò mekplɔ mí yi o la, míadzo le gbɔwò. Esia ŋuti nufiala kplɔ wo yi gaƒoƒo ma me, eye so esia dzi la, ekplɔna wo yina gasiagame. Ke nufiala kua, egatrɔ dzɔ ke, sigbe Mawu dɔwɔla kɔkɔe gã ɖeka, ke ɖo habɔbɔ siwo dze si sugbɔ. Afi ɖe kpekpe si wòyi la, xedrodro 500 woe nɔna megbe nɛ. Xedrodro 500 siawoe nye nusrɔ̃la kewoe nɔ egbɔ le agbe si va yi la me. Ke womete ŋu xɔ dzena ƒe nunana tso ame gbɔ o. Ele abena womeɖo yayra kple kɔkɔenyenye sugbɔ o, alo dzena si dzrona tso gbedodoɖa me be mesu be ne woate ŋu kpɔ gome le esia me o. Vovototo le amewo me. Menye nufialawo kple subɔlawo dome ɖeka o. Esia ta mefia mi be migato ŋku gã o eye migbanɔ xlã nu o, bena vitukui yi ne le mia si nedze mia nu. Migbazã ega wu eke le mia si o. Ne hiã la, miate ŋu azãe faa. Ne mehiã o la, migazãe o. Ne menye nene o la, mi la dze tukaɖa me. Gaɖewo me mi la te ŋu dze dɔ alo aba dɔ madamada. Supreme Master Ching Hai ƒe agbalẽ nuwlawla si le gbɔgbɔ me subɔsubɔ fafa aɖe me le faa le edenroll.com, smchbooks.com alo the celestialshop.com dzi.